Bueno, seguimos en la localidad de San Antonio de Litín con la noche de carnavales y estamos ahora con Isaías Acuña, que viene de la localidad de Justiniano Pose. ¿Con qué comparsa? ¿Qué nombre lleva? Bueno, somos batería sonido de primera de Justiniano Pose. Bueno, ¿cuánto tiempo hace que funciona esta comparsa? La comparsa en sí lleva 7 años en lo que va. Éramos batucada. Batería pasó a ser hace 3 años y medio más o menos. Mi historia comienza que yo era partícipe de otras comparsas con mucha más historia en Justiniano Pose. Cosas de la vida, la comparsa se separa y yo decido abrirme solo y es ahí donde comienzo toda esta loca historia. ¿Actualmente cuántos participantes tienen? Actualmente somos alrededor de 45, entre 48 integrantes de Justiniano Pose y localidades vecinas también. Bien, ¿cómo ha sido el recorrido este año de carnavales? Tremendo como todos los años, tenemos una gira siempre bastante amplia en lo que es la zona, obviamente la región de Pose, toda la provincia de Córdoba y por ahí en las afueras en otras provincias. Lo próximo que tenemos, ahora nosotros culminamos esta noche hoy acá en la gira de carnaval, obviamente, ¿no? En San Antonio de Litín. Y seguimos 9 y 10 de marzo en Cruz Alta y 28, 29 y 30 de marzo estaremos en Gualeguay. De San Antonio de Litín. Director Isaías Acuña. Coordinación general Liliana Castro. Reina de batería Luisana García. Cuenta con 45 integrantes de Justiniano Pose y localidades de alrededor. Nadie se mueve. Le hacemos el aguante a Pose. Le hacemos el aguante por acá. Bueno, está arriba. Con esa energía que no decaiga. Es solo una maligna nube pasajera. Pero no ha pasado nada. Aquí no ha pasado nada. Se sigue con la noche del carnaval. Aquí están cada una de las chicas y los chicos. 45 inmigrantes. Este 28 y 29 de marzo estarán en el gran encuentro nacional de baterías de Gualeguay en Carrillos. Baterías sonido de primera de Justiniano Pose.